Nos tin e actividad pa e nos candidatanan cu lo competi pa Reina aña aki cual ta 20 candidata lo competi pa e Reina Folklore di Aruba. Keme nos tin dos categoria, categoria hubenil y nos tin e categoria di adulto. Keme pa e aña aki e ta hopi grandi, anto mi tin cu bisa di nan mes a bin sali afo cu pa nos bay organisa un bendemento di cuminda, pero no crioyo, tin crioyo si, pero cu diferente otro cuminda. Y esey ta specialmente pa nan tambe por haci uso di e weyanan cu nan tambe ta purba traha cuminda crioyo hunto cu e otro gruponan cu ta bin cu nan diferente cuminda y asina pa nan por haya un algo pa nan por yuda nan, pasobra e actividad aki ta bira un actividad hopi grandi. Prome biaha cu nos tin un actividad asina grandi, pasobra antes nos pa hopi aña nos ta corona reina, pero e biaha aki nos tin eleccion y pa bo haya 10 candidato den cada categoria ta hopi bon. Horario ta bay tuma luga di 10 or pa 2 or di atardi. Y lo bay tin variacion di bailenan folklorico, entre otro un wals, un cinta, un mazurka of un polka, cu e reinanan mes ta bin cune den un show. E aña aki tin cuatro categoria, cu ta Preti Wowo Folklore di 4 te 7 aña. Ainda tin oportunidad pa inscribi den e categoria aki. Chikitin Folklore Aruba, cu ta di 8 pa 12 aña. Tambe tin habri un espacio pa algun interesado por acerca algun grupo cu ta forma parti di parada folklore cultural pa asina aki nos por tin e categoria uno amplio. Damita Folklore di 13 te 17 tambe ta duna oportunidad pa inscribi. Esnan cu ta interesa ainda por yama libremente na Fundacion Chico Harms, Madeleine Kelly of mi persona, asina aki nos por acerca na inscripcion oficial te diadomingo cu nos ta cera e inscripcion.